Abang Jack. Blue and red color superhero Spider-Man. Superhero Batman. Right on cue. Mon ami. Superman Zombie! Hey, dude, what's going on here? Of Asgard. I shall remove you from that throne, villain. Oh my God!